Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Nisha thingkhavai addict bingli ngachonmikhavai Kamjongli khangasan khuikāhaira. Chief Election Commissioner EC Rajiv Kumar na sāhaora. Tangkhul mayekwui keyboard app semhaira. Leikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimik ina pāmidalei, paobing maisā eina nganāngarumsa. Kamjong District li ari arai shichin khungwui maram kala addict naobingli kathāda ngachonrakhala kaji ngasanhaira. Rani chi Kamjong Baptist Church li achahon tarik 10 thang runga. Ukhrul Town Baptist Churches Forum na Kamjong Baptist Churches li ngashikda ngarān khamina. Tangkhul Naga Long, Tangkhul Mayar Ngala Long, Tangkhul Shanao Long, kala Kamjongli khalei longnaobingwui kathānabingla vāzanga. Ramwui headman, Kamjongwui church pastors, Shanao Long, Yaron Ngala kathānabing kala NGOs, FXP India Suraksha kala CARE hibing hi vāzanga. Kamjong District li nisha ari arai shikaching angaret machuklaga state sorkarna nisha shimit khavaili katomra kaji hi ngasanhaira. Nisha khangaru hili addict tākahaibingli detoxification kala rehabilitation eina ngachonra, kala ari arai shichin khungwui awareness la khuikāra kaji hi ngasanhaira. Chiwui vang Raizan Long, Kamjong Shanao Long, Kamjong Katamnao Long, village headman, pastors, church kathānabing zanglaga committee semra da tāhaira. Kazip chili Burma border li ari arai phungung phungvā kasāla yangsangra jihaira. Khanuithot ari arai nisha khangaruli katommi khavai churches bingli counseling centers haimira, camps, awareness programs, seminars rungmira kala poppy, marijuana hi khaung saikorali thingkhavai regulations la haira da ngasanhaira. Ngaruda khalei hi mapung phākhavai saikorana sākapai sāmilu da Ukhrul Town Baptist Churches Forum wui Chairman Reverend Remember Rimaina kasatsanga. Ari arai shichin khungwui maram kala addict naobingli kathāda ngachonrakhala kaji khangasan rani khareilila Ukhrul Mission Ground, Pumre Baptist Church, Union Baptist Church Ukhrulli rungmihaira. Yaingangpokpi pam, Kasom Block Headquarter, Kachai, Nongdam, Laikoiching, Awang Kasom hikathāthā pamlila rungmi khavai sādalei jiya. Aruihon Election Commissioner sāda khaleiya Rajiv Kumar na Chief Election Commissioner ngapham khuihaora. Union Minister of Law and Justice na kahāng, Rajiv Kumar na ajawui tarik 15 thang Chief Election Commissioner, CEC otpam hi khuira. Aruihon CEC sāda khaleiya Sushil Chandra retire sāhaoki kajina. Kumar na Election Commission masāranglaga Public Enterprises Selection Board wui Chairman na sāsāya. Tangkhul tuiwui mayek A Avu peida kazang Tangkhul keyboard app semshok haira. App chi Instagram li Avaram tui da zatda khalei group akhana kathong mida semkaphokna. Tangkhul tui hi phākhari kala promote sākhavai apong khamiwui ningrin eina khanuithot phangā tharuk ngashikkhuida Avaram tui kaho group hi semkakhuina da hānga. Tangkhul keyboard software application wui project hi August 14, 2021 li haophokda atam kasāngkha zangkahaiwui thili aja yaruili beta version hi Google Play Store li sangmihaira da group china hānga. App kasem chili pheisā tāhaoda rida Avaram tuina crowdfunding la sāya. Ajawui Tangkhul mayek peida app semkashok hi yaruiwui khangachonla zanglaga kashokna. App chi Google Play Store wui eina khuipaiya. App chi aruirui Android phone li singpaidalei. Android kasingnaobingna ara phone li Tangkhul tui khanam tharan A Avu eina shichinpaihaoki kajina. App hi download sākhuida shichinlaga kalikhada app crash leikha hāngrāmilu kala feedback milu da Avaram tui yangsangda khaleibing china hānga. Kashoi khavāt khalei hāngrākha china app mathāmeida semkhavai apong ngasāra da athumna hānga. R&T Institute and Aviation Academy li tamkhavai walk-in interview sākida leidalei. Chili international air hostess kala airport operational staff training mira. Aviation industry li ot sākhangainaobingli institute china yangsangmida 99% placement assistance record leiya jiya. Ningkasangnaobingna mingchan sākhavai +91 70059 704 70, maningakha +91 81320 92225 li call kala message sāvāpaira. Training course chi class 12 kupkahainaobingna zangkapaina. Hāngda khaleiwui vang walk-in interview chi ajawui tarik 9 thang sāra, apamna Shalom Cafe, Wino Bazar, Ukhrul. Atamna ngathor pung 9 eina ngazin pung 3 eina tangda sāmira. R&T Institute eina Aviation Academy wui office hi Singjamei Yungnam Leikai opposite Imo Filing li khaleina. Kala chi Ministry of Corporate Affairs, Government of India na recognize sāmikahai institute na chiya. Achahon kachāngla academy china walk-in interview akhashida kasāhaira. Ashiwui eina Ukhrul District wui mi kathum Indigo Airlines li cabin crew otpam samphanga. Join R&T Institute and Aviation Academy and live your dreams. Aya International Nurses Zimiksho Manipur Nursing Council nala mayonhaira. Medical Directorate wui Multipurpose Hall li rani khuikāda chili Directorate chiwui akhavābingna khayāwo sāda vāzanga. Nurse wui zimiksho hi mingyaolāk kahai Nurse Florence Nightingale wui kapharā zimiksho thang khamayon kasāna. Zimiksho hi International Council of Nurses na machukda 1974 kumwui eina mayon kharāna. Ajakum Nurses Day hi Nurses, A Voice to Lead, Invest in Nursing and Respect Right to Secure Global Health kaji hina tikui sāda mayona. Rani chili ANM topper katamnao 10, GNM topper 10 li sāman, lupā eina certificates mihaira. Sāman chi Nursing Council Manipur wui Registrar na ngarānmiya. Aya ngayā ishiwui Facebook paoli khami Kamjongli heroin phungzat kasā khanili tukhuihaowa kaji chi mamashungmana, pao chi hili tharmida lei. Yaothang ngayā pung 10:30 atamli police bingna gari check kasāli Kumramnao eina Kanpat Khulennao ani khanili police na tukhuiya kaji pao samphanga. Khare paoli heroin phungzat kasāna da kashāna. Kha chi mamashungmana da khamashung maram, theikhavai maram chi rākakharili ishi paomina Chassad Police OC li vākhangahān eina ana kahāng, ani khani chi Kamjongwui Leishen kaho apamli kapo ngaveivak kenbo singlaga kashāngli ani chi maliplaga mazatkharawui vang ningkhamong leihaokada police verification wui vang station li tukung kahaina da OC china hānga. Anili check kasā tharan aniwui lupā khao mei kachi hikathāthā maningla khi nisha rikha masamphangmana da hānga. Ani khani chi ari ara addict kazanao sāhao, la Arihon Police Station chili rehabilitation custody maleithu kajiwui vang anili hāngmathing kazakzaklaga ngathorvak chiho kahaina da police OC china hānga. Inpui, Liangmai, Rongmei kala Zeme nala sorkarwui War on Drugs campaign li kakatom phongshok haira. Tribe bing chiwui mathun eina Joint Tribe Council, JTC kala Joint Tribe Students Association, JTSA na Chief Minister li kapi khavāli kahāng athumwui apam drug and poppy free zone declare sāhaira. Inpui, Liangmai, Rongmei kala Zeme na achālakha eina poppy lui vākasang kala ainna makhamayā ari arai ot kasā maleiphalungmana, la Arihonla poppy ari arai shikachinli makatommana da kapishoka. Sorkarna nisha kathingli kakatomwui vang Joint Tribe Council and Joint Tribe Students Association li Chief Minister na mayākhangai phongshok haira. Zingrot marnā kahaiwui vang Churachandpurwui highways khani maphaopaithura. National Highways 102B Guide Road eina National Highway 2 Tipaimukh Road khanini hi zingshatna marlak eina hapkhano haowa da hānga. Shongfa khani chi achahon Bailey thing kaitā kahaiwui vang diversions semkashok kasāna. Kachamma Bailey thong hi Churachandpur eina Aizawl National Highway 102B wui eina ngarui khamina. Churachandpurli kapamnaona kahāng yarui kuili ot phungda kongwui taralong mamanda tektā kahai thongwui mari chili zatdalei. Imphal East New Checkon li khalei sorkarwui quarters li pamkasā former ministers, MLAs bing shim hongthuida masai khamili ceiling fans kala electric bulbs la manothāthuwa kaji pao samphanga. Achonthangwui election li makāluithuda Manipur wui former MLAs, ministers kala deputy chief minister sākasā akha zangda quarter chiwui eina thuikahaina. Pao kaikhana kahāng thākha shim masai kahai chili fan, bulbs, switchboard zangda otyur kaikha maleisāmana. Quarter chili leikasā 187 li sorkarna kasāngkha kashamrā kahaina. Imphal East District wui District Collector K Diana na kahāng, athumli shim hongkhavai notices la tarākha shi mikahaina. Notice milala mathuithuda achonthang sorkarna shimbing chi kathar semkhavai sākhaira da khavāli High Court na rida chizi khami mihai kasā kachitheina da hānga. Hāngda khalei High Court wui chizi khami athishurda pamda khaleibingli shim ngayin khavai apong katei maphāmiranglaga makashampaimana. Lakhavak 5 India Reserve Battalion wui Commandant Amang Haokipna N Kichinkhup li suspend sāhaira. N Kichinkhupna awui sorkar quarters mi kateili mikasāwui vang chi police wui zatkhanāli kaihaowa da suspend sākahaina chiya. Thangjing Hill li thingrong malingsangpaimara da Henglep Block wui KSO na chizi khami chi mangayimana da KSO wui tungli action khuikhavai pohaira. Koubru eina Thangjing Hill Ranges wui historical rights ngākmikhavai committee akhana maram chi Chief Minister, Chief Secretary kala DGP li kapivāhaira. Committee china kapikashok kahāng KSO na chizi khami kashok chi chatyur yangshikhavai kala state wui chingri kahaili sheikhut mikapai akhana da hānga. Rot khamrat mashokkhavai KSO wui tungli legal action khuimilu da Committee of Protection and Preservation of the Historical Rights of Koubru eina Thangjing Hill Ranges na Chief Minister N Biren Singh li povāhaira. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Nisha thingkhavai addict bingli ngachonmikhavai Kamjongli khangasan khuikāhaira. Chief Election Commissioner EC Rajiv Kumar na sāhaora. Tangkhul mayekwui keyboard app semhaira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.